nyenge nande bwatamang'ana mange lakini Nyasaye obeire omuya twekire iga buya togwakera Nyasaye mbuya mono naende twakoba aregani bonsi banyare gosangana intwe ase egepindi eke ekero togochi koigora amariko amachenu. Asante sana. Mbuya mono Kigima nonyare gototang'anera ase ensemo ya amasabo erinde tomanye koba tokoenderera. Sabe omwachenu omuya mono Tata Nyasaye twagakire mbuya mono ase eng'encho ya rituko ria rero kwabeire na intwe ase chingaki chinyinge ekero twanyarire koba togokora ebipindi ebi tokoigora amariko amachenu rinde kobania abanto bao amang'ana ababwenerete erinde koearigania ase ogocha kwao ase entunda ya kabere. Kabe na intwe ase rituko ria rero sabato yaga enchenu kitogendererete kosoma na kwegera etika omoika omochenu otorae korwa twachakire mpaka twakorire ase erieta ria Kristo oyo ore omogori oito. Amen. Amen. Mbuya mono ase ensabo niga bono togochikorigereria ase egento ekero ng'a laws gochakera erinde torore buna echi tomenyete amachiko nare Nyasaye arue akorokwa ng'a ceremonial laws arwete aka Musa. Eraete Musa amang'ana aya ceremonial laws niga arenge korenga niga abwate ekerenga giokorenga ebinto gete tochi gokwanera ase ensemo ya rituko ria rero. Ase eng'encho twanyare koba togosaba tosome ekebungo eke togenda ase mpaka egitabu kia Abalawi totasoma ase egitabu eki kia Abalawi nigo ngochika gokwana ng'a asaretie aria ase omogondo bwa Eden. Nyasaye niga atete ng'a ase egitabu keria kia Abarumi, egitabu keria kia Abarumi 3 nigo oteba ng'a the wages of death, yaani oteba ng'a eng'eria ya ebibe na amakweri, eng'eria ya ebibe na amakweri. Nyasaye kero abegete mwanyabanto Adamu na Eva kero arenge ase omogondo ore bwa Eden niga amotebeti ng'a ritunda eri ria amaya na amabe tobaisa gokora kerekia tobasa koria ritunda ria amaya na amabe. Lakini mwanyabanto akagenda mamincha na ogochika kwa Nyasaye eria akaenda akora kereki akaria ritunda riria akorete kereki akanetiwe. Ase igo oyominto one Nyasaye kero agoteba ng'a eng'eria ya ebibe na amakweri mwanyabanto nigo arengecha gosirigwa gose ogokwa koria gwa kabere koria gotabwati gokonyeka konde bonsi gotabwati mabere ande onsi. Lakini ase eng'encho eyio Nyasaye akayancha kerekia ense egitabu keria gia Yohana 3 ekebungo keria 15 nigo oteba ng'aki Nyasaye ayanchete goika akarua omwana oye omomaima erinde monto onde bwensi oramwegene tasira korende anyore obogima bwa kare na kare. Igo oyominto one twamanyire konyora ng'a Nyasaye nigo arengecha gosiria mwanyabanto ase eng'encho mwanyabanto akore kereki abunete amachiko aria omonene togoteba ng'a the moral laws. Lakini Nyasaye agakora kereki Nyasaye agachika eng'ondi ekore kereki ekeng'wanso ase rituko riria mwanyabanto akorete ebibe. Nigo togosoma ng'a Nyasaye akarua kereki eng'ondi ekero kereki erinde akarosia chinkuba akababoia erinde mbakore kereki mbabase gokora kereki mbabase gosirigwa. Igo bono kero ogosoma egitabu keria kia Abalawi nigo gegototebi ng'a Abalawi 2 osome ekebungo keria 14 na 15 nigo oteba ng'a aye gokorenta ogotongora endagera nyuma totarachaka abwo tatoreria ekebungo eki gia Abalawi 5:11 geteba ng'a korende onye omonto oria takonyara konyora amaruma. Oko nakwo ogochika koria korure ng'a ekeng'wanso eng'ondi okore kereki onyerete okore kereki ase obosio bwa Nyasaye. Nyasaye nigo arwete amachiko aya akarua ase omosomba oye korokwa Musa
keraete Musa agatanga kemonto onde bwensi arakore ebibe amachiga ya ceremonial rose no getabu kirikia Barawi kendo some tabu kirikia Barawi okonyora chinga keyo mintone nige gotebanga eri Nyasaye akore kiriki akarwa machikaria inga egotebanga obogima egento kere moyo nigo kirasama nyingai igo nyamanyinga takogwa nyamanyinga taragwa riro ritokonyora kireki gosibiwa kwa ibe ngokora kireki ngokoborora igo Nyasaye niga achigete agatebanga genda okore kireki obeke eng'ondi erio omoyio kwanyebekire omonyio amanyinga akore kireki amanyinga agaiteka eng'ondi eri Nyasaye omogokora ki nere okonyosamba na omorero oye igekoroki ng'aki ebibe bia mwanyabanto biakore kireki biabeirwe igo egento keria Nyasaye ekeng'wanso keria ekenene Nyasaye akorete ase omogondo bwa Eden nigo yagenderete bono Musa akaegwa amaroro aya akaegwa in detail yaani ase obwagare akaegwa ase obwagare ase egento tokora ng'a hekalu ya Nyasaye enche tochake gosoma amang'ana ya hekalu ya Nyasaye igo ase chingaki echire bosio tobasa gokora kireki tobasa gosukare mono korwa ase egepindi eke kia eriogi ria obobani onto tokoretere ng'a hekalu ya Nyasaye enchenu hekalu ki adeti Musa bono ekeng'wanso eke nigo omonyabibe arenge gokora okereta ase hekalu igo twachire twarure ase korwa omochakano twachire Adamu twarukire twachire ase ensemo eria ya Musa na abana ba Israeli nigo baengoete ekeng'wanso keria bakerete ase hekalu ase akorokwa ng'a the outer court bagokora kireki bakenyenya so amachiko naro aambatanete na hekalu ene eng'wanso biria aya naro tokoroka ng'a ceremonial laws so amachiko aya onye monto tabwati eng'ondi onye tabwati embori eri buna Nyasaye achigete Nyasaye nigo abegete gose chinchera chinde eria mpaka omonto ore omotaka omoere akore kireki anyare koba ogoikerania amaganio aria Nyasaye akorete kireki aria Nyasaye ayakwanete bono tomanye gocha ase egetabu eke egetabu ege kia Balawi 2:14-15 nigo egoteba ng'a aye gokorenta ogotongora kwa endagera ase inche omonene goika orente ebikara ebibese bisambire ase omorero bisenyentire omore amaguta ase okorwegwa okwo abeke na ubani okwo nokorwegwa kwa endagera first fruits and then tomanya gocha iga igoroka ng'a na Abalawi 5:11 egoteba ng'a korende onye omonto oria takonyara konyora amaruma igo bono onye tokonyora ng'ondi nabo okoreta amaruma ntoibananete doves onye tokonyora amaruma naende Nyasaye ngototebia are iga nkio obonete gokora onye tokonyora kireki takonyara konyora amaruma abere gose amage amaruma abere rirorio orente obosie obonuke ebimunu bibere bobe okorwegwa kwa ebibe biaye tabeka kireki amaguta abanto mbare banchete koria ebitinya gose ubani ase okorwegwa okwo ekiagera na okorwegwa kwa ebibe abana ba Nyasaye ebitinya biria bia enyama nigo monto tabwenerete kobiria ase eng'encho nigo biarengete ebibe toigwanaine so bitinya biria mbiarenge koriegwa matumbo abanto mbare banchete amatumbo sana matumbo aria tatagere koriegwa ase egesongo ngorokwa ng'a the inwards chiria nchiatagere gokora kireki nchiatagere koriegwa so Nyasaye nabegete emeroberi eye erinde mwanyabanto aorokiwe ase ekeng'wanso ekenene kiarenge gochi gocha George ngochare gokwanera ase ekerenge ekio so amachiko aya na amachiko arenge amang'ao atari ara amachiko ario Nyasaye arwete ase egetabu keria gia okong'anya oshirini egoro ng'a the 10 commandments na amachiko amang'ao aambatanete nokwebeka okuya kwa abana ba Israeli erinde banyare koba bakoba ase ensemo ya bene korenda amachiko y'omonene amachiko aria 10 yaani ote ng'a the ceremonial laws nigo chiarenge kobabeka ekwerende batenene kemobere batware afya engiya
banyoka bamenyete nara kubaorokereria ebiorokererio erinde kobabeka ensemo gete yokorenda amachiko yamonene amachiko ari 10 ntoigwanaine so chochi tibeti nkorabwatere goikuruga abu nakire mbuyamo nase eng'encho ya amang'ana aywo akoigora amaiso na inche bono ning'enderete ning'enderere kobasemia ng'a amang'ana aya nare maiso marore korwa ase ebuku na amariko amachenu. Bono buna omokoreri atebire amariko amachenu agototei ng'a ebinto ebi bionsi ebiare korenga Yesu Kristo. Eki naki twateba ng'a ntore tokwanera ensemo ya hekalu kiagera ng'a ebinto ebi bionsi ebiare gokorwa korenga egento gete na oyio kiare korenga Yesu Kristo. Ekero ogosoma egetabu keria kia Abaebrania 12 ekebungo kiaye gia 2 egoteba ng'a ase egesongo ng'a looking unto Jesus the author and finisher of our faith. Yani korigereria ase Yesu Kristo nere omochaki naende nere omokori gwokwegena gwaitu. Yani ebinto ebi bionsi nonya biare gokorekana ebiarengete Yesu Kristo. Yesu Kristo pointing to Jesus. Ng'a etware gokora iga tware goita eng'ondi tware goita embori tware koreta amarumari tware gosoa ase hekalu twasaba twaimora amanyinga aria nse hekalu eria yachenwa kera egento kiarengete goikerania eng'eri eria yogocha kwa omwana o Nyasaye Yesu Kristo gosiria ebibe ase ense. Igo bono amachiko aria akorokwa ng'a ceremonial laws ari naye ekerenga kiaye kiarenge ng'a toikeranie ase Yesu Kristo nere orenge gokora amachiko aria kiagera kera egento kiare gokorwa ekiarengete goikia ase Yesu Kristo. Ebe ne akanyomba karia ga isiko, ebe ne hekalu gati, ebe ne hekalu enchenu kabisa, ebi bionsi ebiare gokorwa goikerania ekerenga kia omwana o Nyasaye gocha gokwera ense. Bono ase eng'encho tware gokwanera amachiko na obuya bwa Nyasaye na amabera ngokwanera tore omosomba igo ng'a after twakwanera amachiko aya ceremonial laws ng'a ogoikeraniwa kwaye ekwarenga ase Yesu Kristo agakora egasi yaye. Igo bono ng'aki tokogenderera komenya baada ya Yesu Kristo kiagera ntogenderete komenya abanto mbagenderete koiborwa Yesu taraira na eria kabere onya toigetie ase Yesu Kristo aba twanyare koba tokoiborwa togocha ase ense eye baada ya Yesu Kristo inkerenga ki amachiko aywo abwate gocha ase tore. Timanyete gose iga abwo norairanerie egere toenderere tomanye gocha ase Yesu Kristo na obuya. mbia mono sana ase eng'encho ya comment ase eng'encho ya ogochangira okonyare koba ogokwanera ase egetabu keria bia Abarumi chapter 6 verse 1 ng'a ninki rende toratebe togenderere ase ebibe erinde amabera amenteke abe amange kobua ate ng'a yaya taibo intwe aba twakure korwa ase ebibe naki toranyare komenya ase ebibe ng'aki toranyare komenya ase ebibe ntokonyara. So abana ba Nyasaye egetabu ege kia Abarumi nigo gegokwanera amang'ana amaya ng'a yaani obuya obo bwa Nyasaye igo ntogenderere kobera ebibe ime ase eng'encho bono amabera akorekire ki amabera amenteke ntokonyara okwo tari korokwa ogwancha kwa Nyasaye ninki rende toratebe abana ba Nyasaye ase eng'encho chiceremonies ase eng'encho amachiko aya arenge ororo yaani igo togenderere gokora ebibe ase eng'encho obuya bwa Nyasaye bomenteke ase eng'encho grace ase eng'encho ya grace of God so we continue doing in sin we don't obey the Ten Commandments we obey the commandments of God nigo ere kirori maiso marore buna amachiko a Nyasaye
taerete ase omusaraba abana ba Nyasaye. Amachiko a Nyasaye igo nabo nataka omekie difference ya amachiko a Nyasaye, the 10 commandments, amachiko aria 10 na amachiko aya a Musa, a Nyasaye amoete Musa yokorokia the behavior or the behavior or the conduct ng'aki abaisraeli bago na benge buna ore kenyoro gabo amachiko naro nyogotebi ng'aki obwanete kobenya ekenyoro gabo. Amachiko aria abaga akabe ekenyoro, alafu ntobwate richiko ria eserekari, ntobwate amachiko aria ng'aki yaenda amang'ana monyagambe ya ekijamii gose ya ekenyomba, alafu na erichiko rinde ria eserekari ase enchera ende nakwana erinde onyare koba goko'understand ng'imineti. So amachiko aya a Musa naraererete arari ase omusaraba igoro. Igo bono ntori gokora bing'wanso bono iga, ekeng'wanso ekenene, ekeng'wanso gia Yesu Kristo. Igo Yesu tacheti iga gokora kende ki gosaria amachiko. Yesu tacheti gokora amachiko aria 10 commandments still naroro. Omonto arakoibera noteba ng'a otari okoiba. Nyasaye tete ng'a tobasa toiba, tosanera. Amachiko aria narororo mpaka bono iga. Lakini amachiko ntoteba ng'a obuya bwa Nyasaye bono ebwachete kera omonto amenye buna atagete. Ekitabu keria kiane gototebia ng'aki transgression gototebia ng'a sin is the transgression of the law. Yaani ng'a ebibe nogosari kwa amachiko. Onye rirorio chiko ndiyo rori kebe nkeiyo abana ba Nyasaye. So obuya bwa Nyasaye tibocheti gosaria amachiko, but nigo gwachete gotoa omorembe na gotoa chinguru buna gototebia ng'a rirorio ntonyare koba togosoa aria ase achenu ase Nyasaye are with boldness. Tomanyete ng'aki Nyasaye Yesu Kristo, the only mediator, omosaberi oito, omogayani oito, nero okorete kereki, nero ore iga aria tosorore na echinguru, tomaete ng'a ntobwate omosaberi na omogayani bwa ebibe biaito. Iga abana ba Nyasaye, obuya bwa Nyasaye mbosarete machiko. Maete ng'a George ng'orakwana chipoint. Asante sana, nimete ng'a twasesenigwe mono na amang'ana aywo obuya bwa Nyasaye mbokoreti machiko. Naende ase eng'encho twakwanera ceremonial laws ekebungo nkere naende ase eng'encho ono omoika bwa obobani nkosoana nabo ime kidogo rinde tunyare koba togosepengwa nki ekerenga kia amang'ana ayo ceremonial laws. Igo bono ekebungo nkere gegototebia ekerenga kia ceremonial laws naende ase amang'ana ayo nsiarerete. Tiga tosoma ase egetabu keria kia Daniel kianda ekebungo kiaye 27 timeti gose nokenyore Daniel kianda ekebungo kiaye gia 27. Ere nakore okobwata na ogokong'u kogotianania n'abanto abange ase echuma eyemo. Abateba ng'ana ase egatigati ya echuma eywo amang'ana namange korwa abwo totarasoma naende nogoita sana ng'a ntoranyasoma lakini ngaki na echaike toranyara koba togoyasoma lakini ekebungo ege nagetagete ase eseme eye iga for this context egoteba iga ase gatigati ya echuma eywo nakore ebing'wanso na okwerwegwa gwonsi tibirwegwa naende teteng'ire ore iga abwo egatigati ya echuma in the middle of the week. Ebinto na ebinge tutarasoma iga abwo lakini tiga ntete gokorokia orore ng'aki njaba netwe ng'a naikerane ng'a Yesu Kristo gagocha egatigati ya echuma nere eywo ng'a within this 1 week emiaka 7 3.5 Yesu kera anyarete koba gakobatiswa akorete emiaka yani gakorete emiaka 3.5 akabambwa. Alafu 3.5 ekaera amabera y'ensi ya Israel agasiekwa 34 AD. Lakini bono twatebwa ng'a egatigati ya echuma eywo nakore ebing'wanso na okorwegwa gwonsi
tibiriegwa naende, yani tibiruegwa naende. Oyo okorenta obobe bwokogechia nigo arache koiruruka osiria. Ayio nigo arangereretie goika egesusuro kia ogosirigwa achikeretwe korwa kare geikeraniwe. Bono ekebungo eki ngototebi kere ng'a amachiko aya Nyasaye aya iga abegetwa amusa ceremonial laws agaikerigwa omoerio ase Yesu Kristo kobambwa ase omosalaba. Yani egatigati ya echuma nagotenga amang'ana na amange totarakwana koremega agoika toike iga abwo, lakini nakwa ase obwang'e na ase obwango ng'a ewiki eywo ere emiaka 7 korwa 27 AD mpaka 31 AD gose motwe ya Yesu Kristo eyarenge Yesu Kristo 31 AD 3.5 years akabambwa gatigati ya echuma. Ande iga abwo no bono amachiko aya gose ebing'wanso ebi bikaretwa ase omoerio. Ntikang'enda ase egetabu keria kia Mathayo ekero torigererie Mathayo bono ng'aki egototebia 27 bono abwo egotworokia ng'a Yesu obambirwe nki keria giakorekanete ase eveil gose ase egetambaa keria kia hekalu. Egoteba iga 51 na rora egetambaa giokonacha hekalu gekatandoka korwa ase igoro goika nse, divided in the middle, yani gekatandoka gatigati gekaba bibere koenekia obobani boria bworogetigwe ng'a egatigati ya echuma ngochi gokora are ebing'wanso biria biamorengete twateba ritang'ani ng'a Jesus is the author and finisher of our faith. Nere omotang'ani na omoikerania bwokwegena gwaitu. Nateba ng'a gekaba bibere ense egatengecha ebitare bigatandoka Yesu Kristo agaikerania ogochika kori kwaye. Bono ngokora ngoteba iga Yesu Kristo amachiko aria ceremonial laws ekero aigete akabambwa ase omosalaba nanyakorete naende tabwati any meaning, tabwati gento kende, tabwati buya bonde ase tore abwo tomenyete bono iga ase ense. Lakini Yesu Kristo nachete gaichire nobuya na amabera. Buna ebuku egototeba ase egetabu kia Yohana entang'ani ekebungo keria kiaye Yohana 1 entang'ani ekebungo keria kiaye gia 14 ng'a Yesu agacha gaichire obuya na amabera, full of grace and truth, na obuya bwaye bokarorekana. Igo oyo ochete gaichire na amabera na obuya naende nere okorete amachiko aria 10 ebio omosomba nanyara koba gagoteba ng'aki amachiko aria 10 aro nare separate tarenganeti na amachiko aya ceremonial laws. Egetabu keria kia Musa kiabegetwe kando ya Ark of the Covenant. Kero ogosoma egetabu keria gia Deuteronomy gose okoiranera kwa amachiko 31 ekebungo kiaye 25 ekiabegetwe kando nkiarenge nkiabekirwe together with the Ark of the Covenant, kiarenge kando ya the Ark of the Covenant. Tusoma ayo naende asa obwagare, lakini nataka nkoroki ng'a machiko 10 aro takoriri na Yesu Kristo ase eng'encho Yesu Kristo omonyene natebete ng'a onyare koba gakorenda amachiko. Musomba kero ogosoma egetabu keria kia Yohana asante sana unateba iga Yesu Kristo nere ochete kabwate obuya obonene buna obwa omwana omomaima orure ase tata oichire nobuya nekene naichire nobuya nekene oyo oichire nobuya nekene full of grace and truth ng'aki rende tigango torarigereria ng'a amachiko aria 10 aria atabe gagotugutwa na gosirigwa na koera nanyarete koba gakonyarenda na koyaikerania. Ntetumbekere ekebungo keria kia Yohana nkorera abwo Yohana 15 ekebungo kiaye 10.
Yohana 15 ekebungo kiaye 10. Yohana ngoteba are egitabu keri kia Yohana 15 ekebungo kiaye 12 komorabwatia amachiko ane omusumba nabo egoteba igo na mumenye ase obwanchani bwane buna inche nabwatete amachiko a Tata. Buya sana. Abwatete amachiko a Tata kero amenyete ase ense agaikerania obuya bwa Nyasaye, agaikerania ekerenga kia Nyasaye, akabwatia amachiko a Tata na komenya ase obwanchani bwaye. Kwarorire bono? Asante sana naki eki. Akamenya ase obwanchani bwaye buna inche nabwateti amachiko a Tata, oyo Yesu ogoteba, nakomenya ase obwanchani bwaye. Nkorere ekebungo keri kia Abafilipi 2 ekebungo kiaye kia 7-8. Mpekera Abafilipi 2 ekebungo kiaye gia 7-8. Yesu Kristo takoreti 10 oku nokong'aine twang'ainirwe ase ching'aki echi chiomoerio naende tobe makini sana erinde ntobuga ng'a nkoebanga tore ase ogocha kwa Yesu ase entunda ya kabere tonyore ng'a ntorare sana nokwarigerania. Mpekera Abafilipi 10 ekebungo keri kiaye kia 7 na 9 ng'aki egoteba iga, korende agekora buna tarenge nobonene, alafu akaimokia ekieni kiomosomba. Buya sana. Igo ase ebinto tokorakana abasomba ase eng'encho Yesu Kristo natworokereti nabete ekielelezo. Akaba omobwekano bwa mwanyabanto naende agachia kororekana ore nobuya bwa omwanyabanto omonyene, agekeia akaba omoigweria. Eki naki nataete akaba omoigweria goika ogokwa. Ekebungo kiaye kia 8 akaba omoigweria goika ogokwa. Yesu akaba omoigweria. He kept the Father's commandment. Intwe mbarabi buna bwanyabanto bari torigerereti Yesu Kristo buna omochakano na omoikerania bw'okwegena gwaito. Inchera ki tobwenerete koba tokomenya. Naki agotebera ase egitabu keri kia Matayo 5 ekebungo kiaye gia 17 ting'icheti gokora gose korusania amachiko aria amachenu inche enachete goikerania. Amina. Asante sana, Nyasaye agosesenie ekero orengete naye goikerania amachiko aye. Sawa na timeti ng'aki orakorere Douglas togendererete kobunga ase ensemo eyio. ase eng'encho rore ase obwagare ase ensemo eye ya kabere ng'a Nyasaye gose Yesu Kristo takorete kere takorete amachiko korende amachiko aya nigo akorekire ki, nigo atwaete omogaso na obuya bwaye erinde tokore ki tinyare togomokorera naende tobwatie amachiko ya omonene. Igo tomanye ng'a ase echiko taiyo kebe nkeiyo. Igo omonto tokonyara gosaria onye rirorio tokora ki onye chiko ndiyo onye chimbaratero chiria Yesu Kristo buna oyominto agotebirie ng'a Yesu agaekeia akaba omwanyabanto oyorosirie inse ya richiko. Igo mbuya mono sana ase oyominto torigerereti naende ototegerera ase chingaki buna echi nigo togosaba Nyasaye agende gokorenda kegima naende agende gokomeseria oborabu obo bwaye kabisa na omoika omochenu erinde tonyare koba togokora ki tokobwata chimbaratero chia Yesu Kristo. Ase eng'encho ng'a let the mind was in Christ Jesus being tiga tiga ebio biarenge ase Yesu binyare koba amo nainto. Onye Yesu okonyara goekeia ingere abanto monya kominyokania ekenyoro gabwo ng'a chingoko chiarire ebinto. Obwo na obuya bwa Nyasaye ingekoerora nyare konya gokoomania oyomino gose okorire eki na eki na eki iga chinchera nchire Nyasaye arorete chia okogayana amang'ana ase ebinyoro mwagosana na oyomino kere ki inchwe amo monyare koba mogokora ki mokogayana ase amang'ana aya. Ntokwane
akende igoro ya mabera ase intwe gose Nyasaye ngoteba are ng'a okwaberana nkorororo Yesu buna atwaberete ibe akorekera ki ende tonyara koba tokwaberana mbuya mono oyo ominto one George timanyeti ng'a point ki orakwana ya omoerio ase ensemo yane ngoteba ng'a tiga Yesu Kristo anyare koba ime yago na ime yane erinde tokorekera ki tonyare koba togoekeia tomanye ng'a amachiko ya omonene taereti richiko ria omonene na richiko richenu buna egitabu keria gia Psalms goteba ng'a the law is holy and righteous ogochika koria kwa Nyasaye buna akorwete tikoereti mbuya mono tiga Nyasaye nyakoba ogosene George point ki orakwana ya omoerio. Ndatebe iga ase amang'ana aya onsi twakwanire amachiko na obuya bwa Nyasaye ekerenge ekenene na ogoikia abanto ase Yesu Kristo. Yesu Kristo nere ogotoa obomanyi nere ogotua esolution nere yaani okonyara koba gagotoa amachibu ya amang'ana ande onsi ayanyare koba gakotosumbua ase amatuko aya na ase obogima bwaito bwa kemoika. Igo bono kero omonto yaani ekero twakwana amang'ana aywo onsi etogoteba ng'a ntori koba saved gose ntori koborigwa kobwatekana na ebikorwa biaito. Buna ekebungo keria gegoteba kia Abaefeso ntori koborigwa gose ntori gotorigwa ase ebikorwa biaito. Lakini tiga toinyori mwanyabanto ng'aki ebikorwa ebi biago nabio bigocha kobeka ase ekina. Igo bono nobwenerete amang'ana aywo onsi nyabeka anga amo kiagera segment teiyo yaani gento nkere tokorusana ning'a tiga tokebeke kando ase eng'encho yakwanire iga tobeke bionsi ebi bikoumerana amo biaigwana. Igo bono ekero ogoteba ng'a richiko eri iga Yesu narikorete nini nini nobwenerete koinyora ng'aki inki eke iga kegocha kogobeka ase ekina na amang'ana aria gwakorete ebikorwa biria biago bionsi. Igo bono ntonyare koba tokoneglect ntonyara koba tokorusana ntonyara koba tokorora ebinto ebi koba ng'a mbiri bia eng'encho yaya nebia eng'encho mono naende buna tokoreta amang'ana aya onsi amo Nyasaye anyare koba gagotorenda anyare koba gagotworokereria na omoika ya omochenu ate obong'aini erinde twebeke ang'e ase ogocha kwaye ase entunda ya kabere. Nyasaye abasesenie motware esabato ere engiya. Mbuya mono tiga Nyasaye anyare koba amo nainwe mpaka naende taumeranire ase ebiro binde. Tiga tosabe. Omochenu omwanchwete tate Nyasaye togokera mbuya mono ase enchera ya ebiro buna ebi na twogenda gosoma ase enchera ya amachiko ago the ceremonial laws and the holy laws na obuya bwago omonene nigo togosaba onyare koba ogotorokereria ase enchera ya omofundisho omoika omochenu anyare koba Nyasaye ogotorokereria buna tobwenerete komenya buna tobwenerete korenda amachiko kobua mono Nyasaye atotwara Yesu Kristo ime yaito erinde twarigania ase ogocha kwa kabere gwa Yesu Kristo omonene. Togosaba Nyasaye oyo ototegererete na oyo otorigeretie chingaki buna echi omonene omosesenie gose na echifamiri chiaye chifamiri chiabo chionsi erinde Nyasaye chingaki etomerete chia omoerio nigo chire chingaki chinkong'u erinde Nyasaye tonyara tokoebeka ang'e ase ogocha kwao. Oko nako ogosaba gwaito twasabire goetera ase eritara ria Yesu Kristo twasabire na kwegena. Amen. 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 Mbuya mono senseniwa.